Assalamu ɛlaykum wa raḥmatu Llah imddukkal. Kaygat yan gitneɣ ar ittfekkar ɣ ugayyu-ns. Ma ra yels, ma ra yecc, mani ra d-ikk, abla lwalidin-nnek. Dayman ar ittfekkar kiyya. Kullu ma tẓrit iggi n ddunit trit ad t-id-taft. Ar arraw-nnek ar tirit ad k-yaf ḥetta ci yalli t-yurun. Lwalidin. Nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-d-isn ur iḥcem. Han aytma, uqsim billah, uqsim bi Ṛebbi lɛizza, a kullu wanna ur irbḥn ɣ lwalidin ur t-ittalf uɣyul. Kullu wanna ur issidin ɣ imi n tgmmi, a ur iḍmeɛ kra n lḥact ɣ lḥayat-ns. Lwalidin a gan tisura n rrbaḥ. Iwṣṣa fell-asn Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Lwalidin a gisn nthella, nefk-asn lxaṭer. Lwalidin ad tn-nṭiɛ. Snat lmasayel a ur ijuz a gisn tiṭṭiɛt lwalidin-nnek. Iɣ ak-nnan ad tcerkt s Ṛebbi, niɣ d iɣ k-iwin s kra n lmeɛṣiyya. La samaɛa wa la ṭaɛa. Imma ay ḥaja nnan-ak-tt ixṣṣa ad gis tṭiɛt lwalidin-nnek. Lwalidin ad tn-tṭiɛt. Fkt-asn lxaṭer, rad d-yack yiwis n leḥlal ya uzmz. Ur ad tn sul ṭṭaft. Rad sul tiggilt ahlli d-ik mmaɣn. Tggammit. Ṣaḥiḥ annahu llan gis lbeɛḍ n lwalidin akka ar d-ik ẓẓin, ar fell-ak ttnegwarn. Ati maci is k ur ḥubbin iɣ d is k ur rin. Walakin is k lli ran ad tkt argaz. Kra n lqamija wala kra n lḥact, kra n tmelsit iɣ trkam ad asn-tskar. Ar tn-tṣebban mzyan bac ad tneqqi. Ay gan d lwaldin. Is k ran ad tfulkit, ran ad ɣir. Wa nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ ur iḥcem Ṛebbi d lwaldin-nneɣ, ad aɣ-yajj Ṛebbi lwalidin-nneɣ. Kullu ma dar llan lwaldin-ns ad asn-yajj Ṛebbi. Ad as-irẓeq Ṛebbi rḍa-nsn, kullu wanna mi mmutn ad tn-irḥem Ṛebbi raḥmatan wasiɛatan. Lxir n dduɛa, ay jnjm Ṛebbi lɛahd, ad aɣ ur iḥcem Ṛebbi.